Ҫӗршыв Президенчӗ пуҫарнӑ Пушкин картти проект. Ҫак ыйтӑва та республикӑра иртекен пӗрлехи информаци кунӗнче хускатрӗҫ. Атӑлҫипе илсен карттӑпа чи нумай усӑ куракансем Чӑваш Енре пурӑнакансем. Раҫҫейпе вара республика тӑваттӑмӗш вырӑнта. Пушкин карттин лайӑх енӗсене Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пурӑнакансене каласа кӑтартрӗ. Культурӑпа ҫывӑхланма Пушкин картти пулӑшать. Унпа 14-ран пуҫласа 22 ҫула ҫитнисем усӑ курма пултараҫҫӗ. 2021-мӗш ҫулта карттӑ ҫине ҫӗршыв хыснинчен 3 пин тенкӗ куҫнӑ пулсан, 2022-мӗш ҫултан вара 5 пин тенкӗ параҫҫӗ. Пирӗн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать, ҫӗнӗ театральный сезон пуҫланать. Пирӗн ачасем, ҫамрӑксем Пушкин карттине усӑ курса театрсене, музейсене ҫӳреме пултарӗҫ. Эпир Пушкин картти информаципе пӗрле театрсем сентябрьте мӗнле ӗҫлени пирки афиша ҫитертӗмӗр кашни информаци группипе. Шанса тӑратпӑр, пирӗн ачасем, пирӗн ҫамрӑксем хӑйсен учителӗсемпе театрсене ҫӳрӗҫ, музейсене те. 2021-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа Чӑваш Енре 96 пин ытла ҫын Пушкин карттипе усӑ курнӑ. Республикӑри культура ҫурчӗсенче 755 пин ытла ҫамрӑк пулнӑ. Палӑртмалла, карттӑпа билет туянакансем унпа хӑйсем кӑна усӑ курма пултараҫҫӗ. Программӑри йӗркесене пӑхӑнман ҫынсен ҫулталӑках кунпа сывпуллашма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Ирина Ромадова.